Dyma seirian. Rai blynyddoedd yn ôl cafodd wybod bod ganddi salwch o'r enw cansyr. Roedd hi'n gyfnod anodd iawn I hi a'i theulu. Dwi wedi cael eraill, acute lymphoblastic leukemia, ac mae o'n fath o cancyr a dwi wedi bod yn rili salel efo fo, ond dwi'n well nawr. Nawr yn 10 oed, mae seirian lot yn well ac yn benderfynol o helpu eraill. O ddweud jocs, recordio podlediad gyda'i mam a chreu arddangosfa gelf. Mae gwaith seirian yn helpu plant eraill sy'n dost ac yn mynd trwy cyfnodau anodd. Wel, dwi wedi cael art exhibition mewn tŷ pawb a dwi wedi gwneud lot o lluniau o beth dwi wedi gwneud trwy fy nhriniaeth. Hefyd, dwi wedi gwneud jokebook bach I pobl eraill, fel plant eraill yn mynd trwy rhywbeth fel dwi wedi mynd trwy. Ac dwi'n cael tipyn bach o jokes ac hefyd dwi'n cael tips on sut I handlo poen. Ac dwi'n meddwl mae wedi helpu lot o plant eraill. A nawr mae wedi ennill gwobr am fod yn ddewr yng ngwobrau sy'n elusen Cancer Research UK. Dwi'n gwybod faint mor anodd mae o I wneud rhywbeth fel hyn. Ac dwi jyst eisiau gweld pobl eraill sy'n fynd trwy rhywbeth fel hyn, jyst gwenu achos maen nhw'n gweld y jokes mewn fy jokebook ac dwi jyst eisiau pobl ddim I fynd trwy rhywbeth mor anodd a beth dwi wedi mynd trwy. Codi gwyn drwy gyfnod anodd, mae seirian yn sicr yn helpu plant eraill. Ar y decs yn chwarae tiwn ar ôl tiwn, dyma lle mae DJ Efan Electro yn teimlo fwyaf cartrefol. A nawr, yn 11 oed, mae wedi rhyddhau sengl newydd sbon. Oedd fi wedi cael, nes I clywed house track ma o'r enw Stronger, a fi'n meddwl fes fi'n gallu defnyddio'r vocals o hynna. So, nes I roed o ar ben ac oedd yn gweithio'n gret, ond oedd ni gorfod tynnu nhw off oherwydd y leisiant. So, nath ni tynnu'r vocals off, cadw'r enw a roed bach o daffa rhyw fath o samples I fewn. Mae'r gan di cael lot o gefnogaeth a sylw gan BBC Introducing, sy'n rhoi platfform I artistiaid sydd heb gael lot o sylw. Oedd fi'n fatha ecstatic pan nes I clywed e. Oedd o'n fatha, nes I trio gwrando I fewn da, ond newydd gael yn ôl o Caerdydd, newydd gael cinio dolyg, ond oedd o'n teimlo'n anhygoel de. Ond beth nesa I DJ Efan Electro? Wel, gen fi bach o stwff booked drost rha. Da ni trio leisio mwy o pethau. A dwi'n meddwl fydd efo jyst bach o bob dim. A be felly yw ei tips I unrhyw un arall sydd eisiau mentro i'r byd yma? Un ydy tendio ti'n mynd ofyn pan ti'n mynd ar llwyfan. Just gael amser amazing trwy'r decks. 2, fes fi'n dweud ydy practisio a just weld beth sy'n gweithio. A fes fi'n dweud 3 eich trio gael bach o lessons. Gyda sengl newydd a mwy o gigs ar y ffordd, mae sŵn Efan Electro yn dal I swyno tu ôl y decks.